Oke Sobat RGM, selamat berjumpa kembali bersama RGM Channel. Di kesempatan kali ini berjumpa kembali bersama aku Cak Mus, menemani rekan-rekan semuanya. Di depan saya ini udah ada Hiroshi, yaitu Hiroshi MK9. Hiroshi MK9 Hiroshi MK9 ini Super Pro Driver 2200 watt profesional power amplifier, yaitu full bridge, 14 pairs transistor final. Jadi finalnya ini 14 transistor, A1943 dan C5200 ya. Ini original Japan untuk Toshiba-nya, dari produknya Legend Master. Oke ya, seperti itu. Langsung saja kita lihat sisi yang lain. Di sini teruskan, Hiroshi MK9 merupakan power amplifier yang handal, gampang diajak kerja berat karena menerapkan sistem full bridge pada driver dan transistor akhir, mampu load 4 ohm dengan sempurna, angkat beban 18 in menjadi enteng dan sangat bertenaga. Oke, untuk teman-teman di sini mungkin memakai memakai speaker yang 18 in ini termasuk bagus ya. Hiroshi memiliki karakter suara low, mid dan mid yang jernih serta sub low yang sangat kuat dan empuk bassnya. Di sini tuliskan seperti itu. Jadi ini karakter suaranya sub, low, mid dan mid ya. Arus maksimalnya 10 ampere, arus minimalnya 10 ampere, maksimalnya 25 ampere. Tegangan minimalnya AC 45 volt, CT 45 volt ya. CT 45 volt minimalnya. Maksimalnya yaitu 70 volt CT. Nah, oke. Untuk ini adalah versi yang Toshiba ya. Kita buka dalamnya seperti apa. Oke, seperti ini dalamnya, yaitu power Hiroshi yang full bridge MK9. Modelnya seperti ini. Nah, mungkin teman-teman ya, di sini yaitu ada beberapa tulisan ya, beberapa tulisan. Oke, biar teman-teman tahu. Di sini ada yang bawah ini ya, ini juga. Jadi ini nanti sambungkan ke sini. Ini speakernya di tengah, modelnya seperti ini. Lebih panjang ya menurut saya kalau Hiroshi daripada Hiroshi yang sebelumnya yang kita pakai. Ini panjang dan lebih kuat insya Allah ya, full bridge, karena ini full bridge mungkin berbeda. Untuk sunken-nya, untuk Toshiba-nya ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 transistor yang dipakai di Hiroshi ini. Oke, seperti itu ya teman-teman. Untuk Hiroshi ini nggak kita buka karena seperti ini udah bisa dilihat aja ya. Untuk komponen-komponen juga yang bagus semua, di Gen Master ini. Oke, mungkin untuk teman-teman yang mau mainkan driver ini nanti bisa komen di link komentar atau mungkin bisa lihat di deskripsi gimana belinya, cara belinya. Oke, seperti itu mungkin MK9 driver Hiroshi Audio Super Driver ini. Semoga ini bermanfaat untuk teman-teman, bisa tahu seperti apa MK9 ini, atau mungkin nanti untuk tes selanjutnya mungkin ada teman-teman nanti yang mengizinkan di saat pesan, nanti mengizinkan untuk RGM Channel memberikan untuk mengetesnya ya, akan kita tes untuk power drivernya.
Oke, seperti itu untuk teman-teman. See you untuk semuanya. Jangan lupa di like, juga di subscribe, juga di share video ini kalau memang video ini bermanfaat untuk semuanya. See you untuk semuanya.